Ubomi omdala bobu oye wazalwa wakhula waphila ngendlela wena ofuna ukuphila ngayo. Uba ubuphila walisela wabalisela. Uba waphila wawumuntu olomona wawumuntu olomona. Uba waphila wawumuntu okhulela izintombi zabantu wawumuntu owenza lonto. Uba wangumuntu ohamba ephikalisa abantu kunobomi obuphilileyo abantu bade bakwazi nje uba wena ungumuntu ophila ngolhlobo. Hallelujah. Now emveni bake ngoku wena wamkele uYesu njengenkosi nomsindisi empilweni yakho utsho ngoku ufumane ubomi obutsha. Hallelujah. Lithi izwi lenkosi nxa ulifundayo incwadi yabaseKorinte lithi ke ngoku uba ubani uKristu Yesu usisidalwa esitsha jongani from ngoku ubheka phambili kuvela into ezintsha. Amen. Now lithi ke ngoku sifundayo uPetro chapter number 4, 1 Petro chapter number 4 ubomi obutsha njengoba uKristu wabufa ubunzima esenyameni nani khobani kwalo ngcingane. Funda mama. Njengoba uKristu wamelanayo nale nhlupheko yalomhlaba. Yes. Ngokunjalo ke nani zimiseleni nifuze yena. Khona inhlupheko yalomhlaba. uKristu enguThixo kodwa konke inhlupheko akahlangabezene nayo ba umuntu. Hallelujah. Abemhlabeni siyaliwa. Abemhlabeni siyathutshiswa. Abemhlabeni siyangcikivwa. Elithi izwi lenkosi siyathutshiswa sishayeke phansi. Kodwa sichabalali. Sishiywe ngabantu. Kodwa side singabi namahlobo. Siyaliwa siyathutshiswa. Kodwa uThixo asuka bengakuthi. Hallelujah. Hallelujah. Funda mama sithandaza. Kaloku umuntu ocikidiweyo yinhlupheko Yeah. iyalumleka esonweni. Kukho inhlupheko uyamakha umuntu. Inhlungu yamakha umuntu. Umuntu ocikedekileyo esonweni. Hallelujah. Kunabantu abanye bathi nxa bebona sidonsa ngamagiyomane kungoba silinyazwe zizona. Asinasifiso sokubuyela emva. Sifuna ubheka phambili ngoba izinto edlule kuzo. Funda mama. Aze athi ke ngexesha asenalo emhlabeni angaphileli ukwanelisa iminqweno yesimo esidala. Yeah. Koko aphilele ukwenza oko kuthandwa nguThixo. Xa seke ngenile kuKristu ke ngoku umnqweno wakho kukungaphileli isimo esidala kodwa kukuphilela iminqweno kaThixo. Hallelujah. Nabo bekwazi ongabi sakwazi ngoba sowufumene ubomi obutsha ufumene uKristu. Hallelujah. Hayi bazalwane nathemba ufumana ngacawa. Thetha umuntu ofumene uKristu naye umuntu ofumana ntetha ngacawa. Thetha ngomuntu abantu bayazifumana icawa but bangamfumani uKristu. Ufumana uKristu. Lake ndafumana amantombazana ukuthi sisephasikeni othoni ibaleka ngiyothenga isikolo ngiyozela. Xa ndiseshop ndifika abantwana bafake isinxibo secawe yabo bathi yebo kumandi kulamlaliso. Okumandi kulamlaliso. Sithe nxa sijikeleza apha senza konke baqaba la ize ihluthi. La waqabize ihluthi ekayijikiti ngavele wakabuya bonke utshwana. Yathi wa agabhela abantu. La Neva nje kwayigama lema kulo mzalwane yi-O. Yathi kukhona i-O ecaweni. Yathi ha nathi bagabhela i-O ngoku. Kubuya umhlanzi. Kodwa ndithetha ngabantu bazalwane bam abangene nguKristu elithi izwi lenkosi ububani kuKristu Yesu. Usisidalwa esitsha nabo bekwazi bawukhila. Bangabi sakwazi. Hallelujah. Bebeqelile nje bezindawo abakuye endaweni ethile ke yangayo siyamazi. Bake sathi siyaduma pha. Sabe sibizwa xa bekuthi akusathi ndiyayo. Kodwa xa befikayo vele kuvuka indumiso kubo. Uthi we praise your name. We praise your name. We praise your name. Almighty God. Almighty God. We bow before
ungeniwe ngelaxesha ungene kuKristu man. Akanandaba nento zalomhlaba, akanandaba nento zelilizwe, kodwa uhamba noKristu. Uvuka indumizi. Hallelujah. Ndiyazibona sihle zona, ndiyazibona zona kuyiwa kuzo, but indoda enjaba ayingeni kwezi zinto. Hallelujah. Ubomi obutsha kuKristu ugqibezelwe masithandaze. Ngoko ke lanele elaxesha nilidlele ebuhedenini. Ya. Kaloku ngoko nani ngoo-andikhathali. Lanele ixesha enidlele ebuhedeni nani ngowandikhathali. Nibawa. Nibawa. Ninxila. Ninxila. Nithanda iziyunguma. Nithanda ubumandi iziyunguma ningaphoswa nto. Nani ngamakhoboka embaha. Nani ngamaphoko, nani ngamakhoboka embaha. Ya. Naninqula ngendlela ninqula ngendlela elisikizi niquqele emangcwabeni niyocela intsikelelo kwabafileyo kodwa iBhayibhile lithi ningaquqeli kwemangcwabeni abaleleyo ukuthula abasazi namakhaya wabo kodwa ninocela intsikelelo kubo. Izwi lenkosi lithi naninqula ngendlela elisikizi nirhala. Hallelujah. Lebona nongomothizeke bomayo mna kwamumzu phezulu kwami. Phezulu kwami ngibona yonke imizi elalini. Bandihleli pha kwami ebrandini njongile. Yabona uyaqhuma pha kwabani, nanga amadoda ayongena pha. Uyaqhuma pha kwabani, manje ndiva nje ke manje ndiva embali. Hayi, ngokwenziwa izila pha. Ngobusa abadala pha. Andiva ndibizwa nakwenye into. Amen. Ngoba impilo yami icacile nje uba nanku nje nansi apha ihamba khona. Hayi bandithanda ukufa abantu belocala. Bagcwala pha kwami bafika benxile abanye bebhuti sobona. Le mntakwethu sobona. Yena bagcwale pha kwami hayi futhi zibamkele bemandi benje. Kodwa akekho ndibemezile. Akekho ndibemekubize nabantu abadala. Akekho ndibize ezibelekweni. Kuyo yonke nje lento yenziwayo. Kodwa xa ungumzalwane okhalaza abasasibizo abantu. Osebedla bodwa ngoku. Yaza sinenywana umenya pha kwabantu. Umenywane emazileni. Uzukhalazele ukuthi uyabusa izinyanya, ukhalazele zonyama ungumzalwane, nanirhala. Uyakhona ngokuyeka abantu bezinto zabo. Into ezakudibanisa lezo zinto wena. Uyanqaba umtshato. Amen. Uyanqaba umngcwabo. Hallelujah. Ngilitheko nziwa kwe-great graduation ceremony. Yonke lenye into ufunela indawo umzalwane. Hallelujah. Bana uthiwa bebeka umntu bebekwe koyini. Bebekwe koyini impingo mhlaba sekoyini unguye koyini umzalwane. Hallelujah. Kunezela mama sithandaza. Verse 4. Ontangandini ngoku bathe nqa kuba ningasahambi nabo. Ontangandini bayakhathazeka kuba singasahambi nabo. Kobo bundlobongela bokuzibhubhisa. Kwizinto abazenzayo zokuzibhubhisa. Iyo lento baninyelisayo. Iyo lento bethini na? Ninyelisayo. Beninyelisayo. Na unyelisa. Ngiyaxeka. Nawe ungene lento yomonakalo. Ulahlekile khona wamazisengakuhle. Bathini bayakuyelisa. Ungene lento yokwama yonke. Uphazamela bayakuyelisa. Hallelujah. Uthi-ke ngokwizwi lenkosi bathe nqa lento beningasahambi ukuya kwezo ndawo zokuzibhubhisa. Kaloku nina benirhala ninxila nenza yonke into. Nenza wonke into ezingamahlazo. Yabonakele unxiba. Uthi inzima kakhulu bomza. Kuthiwa mna ndiyazi. Unenza abantu le 50 ngokuthi azandakusela. Ngabe ndawuyika ngibona ngathi kuwela kwakuthatha indoda endala indi uyilahle phansi ndabona eyinganinzima into igayilwe yakho. Amen. And utwala uyibona uthiwa ubusela utwala bukhutshwa ngobunye. Uba ubusele namhlanje ngomso kuthiwa khona uthiwa ibhabhalaza. Kuthiwa sisigulo ibhabhalaza kuthiwa inhloko ethi engayeki ifune ibhiya kwamayonke. Amen. Hallelujah. Nawe ngonilande kwezo zinto ezo. That is why abanye kuthiwa uyavuthelisa emsebenzini la ndavuthelisa namemsebenzini. Thina ke basivutelisayo baneyilayini abantu abeza bavutela afika komnye umfana athi twi yatsho red.
wathi ni mani ngithi ni ntoni mangapha wathi ni mani ni khaladi ngithi mangapha uthi ni omnyela nje lanzathi wathi phume emnyama ngithi hey uyabe mbambeni wabephuma baleka lamfana kanti ongena etoilet wonisele nabo nanti buvuthelisa abantu ndifonela umanager wami ndimxelele nansi ngaphe onke kuba ndimxelele ubani uvuthele ebomva kaloku laa nto ithi uvuthela nje ukuthi ititi ngenxa ititi iyaxela uba khona i-alcohol but ayixeli uba lungakanani naw ke ngoku ufaka upayipi emveni ngoku avuthele ngala payipi laa payipi uzawukhupha ngokuba utywala bubuye bungakanani then uthathe laa namba ke ngoku uyibhale phantsi then ke ngoku izawuhamba nxa kuyoxoxa ityala lakhe une-evidence uba waba ngoku yebalekile ngoku akongqina ngoku nawe ngoku ndifonela umaneja uba hayi lo mfana uvuthele bovu uyakuza ngoba into etshoyo ndithi ayikho lokubalekile uphumile wabe ngena ngomnyango mfana ndineme ndikhona mani nemi plus no ndisa wavuthela cwaka hayi mani vuthela cwaka faka upayipi cwaka ndithi hoye esakhawathi ngoku yintoni ngengxakapha abihlala liphelile ikhona ke le nto endibonaka bayayidla so uyabona uba uyityile yaphelelwa engekavutheli ngowevuthele bethebe le nto akayidli abantu abadla ikofuna kwaye badla ntoni uba wadlala nto ayikwazi ukuyisenza bakunikeza amaqhinga abantu udlale uriske ngomsebenzi wakho owaziyo uba uthe wavuthela ufumene nzima lo msebenzi amen into zongabi naKristu but nxa ufumene uKristu ngithi sifike izinto zinomhlongakala kodwa uqonda uba mayidlulele ngoba ubani kuKristu kwenzela amasikhrena zeyiqebile ngoba nje Verse 5. yes Kambe ke baseza kunika ingxelo kulowo uhlayele ukugweba abahleliyo nabafileyo. qebile abasalwane singafana amaBhayibheli njengoba uKristu wavuka unzima esesenyameni nani qhobani walongcingane ngoba zikhona into ezizamehlela ngoku uKristu kodwa uThixo uzawumanathi kulo zonke haleluya lithi ke ngoba izwi lenkosi ixesha enilichithileyo nisebudengeni niphila ngokuzithandela lanele naxesha ningabi salikhalela kodwa from ngoku ubheka phambili khonzani uThixo ngendlela eyiyo haleluya ngoba ngela xesha beniphila kwindlela ezithile but ngoku swapha uya phambili abantu ke bazawunithutshisa bazawuninyelisa bazawunigxeka kodwa nibambelele kungoba bethe nqa wayi ningasahambi nabo niya kweza ndawo zokuzibhubhisa amen kukho ubomi apha kukho ukuphila apha kulungiswa ifuture yomntu apha kulungiselelwa kunezinto ongazuzifaka amanti nxa zithethwayo ngamanye amaxesha kodwa uThixo ulungisa ikamva lomntu nomntu phela siphakame zimeke zinyawo